Halo Sobat Sehat, kembali bersama dengan saya, Dr. Herman. Kali ini saya mau membahas tentang pertanyaan, Dok, kenapa ya batuk saya tidak kunjung sembuh? Nah, saya akan bagikan beberapa faktor yang dapat menyebabkan batuk yang berkepanjangan. Ada beberapa kemungkinan penyebab yang dapat menyebabkan batuk yang berkepanjangan. Yang pertama, infeksi saluran pernafasan. Infeksi virus atau bakteri seperti pilek, flu, bronkitis, atau pneumonia dapat menyebabkan batuk yang berlangsung lebih lama dari biasanya. Infeksi ini memerlukan waktu untuk pulih, dan batuk bisa menjadi gejala yang berlangsung selama beberapa minggu setelah infeksi sembuh. Yang kedua, alergi. Reaksi alergi terhadap alergen seperti serbuk sari, debu, tungau, atau bulu hewan dapat menyebabkan iritasi saluran pernafasan dan batuk yang berkepanjangan. Jika batuk terkait dengan alergi, mengidentifikasi dan menghindari alergen serta menggunakan obat antihistamin atau penghilang alergi dapat membantu mengendalikan batuk. Yang ketiga, asma. Asma adalah kondisi kronis di mana saluran pernafasan itu mengalami inflamasi dan penyempitan sehingga menyebabkan kesulitan bernafas dan serangan batuk yang berulang. Jika batuk berlanjut dan terkait dengan gejala lain seperti kesulitan bernafas, nafas mengi, atau batuk terasa tercekik, konsultasikan dengan dokter untuk mengevaluasi lebih lanjut dan manajemen asma yang tepat. Yang keempat, reflux asam. Reflux asam adalah kondisi di mana asam lambung itu naik sampai ke kerongkongan sehingga menyebabkan iritasi dan batuk yang berkepanjangan. Nah, batuk yang terkait dengan reflux asam ini sering terjadi pada malam hari atau setelah makan. Jadi caranya gimana? Hindarilah makanan dan minuman yang memicu reflux. Caranya dengan makan dengan porsi kecil dan sering, serta menghindari tidur setelah makan, itu dapat membantu mengurangi gejala. Yang kelima, efek samping obat. Beberapa obat seperti inhibitor S atau angiotensin converting enzyme yang digunakan untuk mengobati tekanan darah tinggi juga dapat menyebabkan batuk sebagai efek sampingnya. Jadi jika Anda mengkonsumsi obat-obatan tertentu dan mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh, bicarakanlah dengan dokter Anda untuk mempertimbangkan alternatif pengobatan lainnya. Yang keenam, merokok. Merokok atau terpapar asap rokok dapat merusak saluran pernafasan dan menyebabkan batuk kronis. Jika Anda merokok, berhentilah merokok dan hindari asap rokok untuk membantu memperbaiki gejala batuk. Jadi, jika sobat sehat mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh, penting untuk berkonsultasi dengan dokter. Dokter akan melakukan evaluasi lebih lanjut, mendiagnosis penyebab yang mendasarinya, dan memberikan perawatan yang tepat sesuai dengan kondisi sobat sehat. Semoga bahasan kali ini bisa menambah inspirasi dan mencerahkan sobat sehat. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam sehat.